Eh, kama lah ko sakolah ka bacari lai dah, ha. Kama ka kuliah ka didaftar ai. Banyak lo ragap ni kini mah, ai. Mak. Nah, ka kama? Yo kuliah, Mak. Kok ka bacari baru, ha, di ma ka kuliah? Ka Jawa lo baliak? Tu sakolah, Mak. Kini ka kuliah lai. Ah, kama kuliah? Di ISI Padang Panjang. Ah, sakolah tu deh. Tu kampus seni, Mak, rancak kampusnyo. Lai bakualitas, lai dapek karajo pulo sinan, Nin. Pak Edi tu nyo dosen produksi media di ISI Padang Panjang, Mak. Wan nyo masuk produksi media, Mak. Ah, kalau gitu, pailah Mak ciek ko yo. Mak, mau kuliah. Kuliah, kuliah, ai, kau nan kau baco kan, Nak? Model kau pandangaran, Nak. Bapak kau so indak bakarajo lah, kuliah kau baco, Kadek. Aku dapat beasiswa. Beasiswa? Kama ka den cari pitih, ye, Nak? Adiak ko so bajiraik, yo mintak pitih balanjo. Kama ka den carin? Beasiswa ni gratis loh, Mak. Gratis? Iya. Dih, ndak mambayia awak lah? Enggak. Dapek bantuan kau namo, anak. Dih, atu di ma kau ka kuliah? Mau kuliah di ISI Padang Panjang. ISI Padang Panjang, tampek anak muai deh, seniman-seniman hebat nan kalua, apo jadi-jadi artis, Nin. Iya, Mak. Undi, kok tu iyo, ko anak-anak, iyo rancak nah. Ah, bila kau ka pai kini, Nin? Mau sekarang. Eh, lah bara hari ndak ado ujat ko. Ko ka manyirap ko kini ko mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, lah pulang so di Pakanbaru. Mako ndak ka rumah mah, pai? Pai ka rumah kato mande, Mak, di sawah. Eh, iyo. Ko sawah angko lah, basisirap lah dah. Ah, manga pulang ah? Awak nak daftar kampus ISI Padang Panjang, Wak. Kampus ISI Padang Panjang? Iyo. Alai babakat di bidang seni? Eh, Mak ragu-ragu mah awak, ah. Awak malukis tu rancak, Mak. Oh, pandai lah malukis? Iyo. Ah, pas sudah daftar ISI Padang Panjang. Ah, jurusan sia ka ambiak? Tapi jurusannyo produksi media, Mak. Wah, iyo tu. Bisa manjadi konten kreator, bisa manjadi produser film. Awak kan palukis ko, Mak. Nanti palukis awak tu nak awak kontenkan. Jadi duit juo tu, Mak. Oh, jadi, ah, pasal Pekanbaru juo sakali, yo? Ih. Oh, jadi dah, dah. Dah tabiaso, Mak, di Pekanbaru tu. Ah, di ba? Antok ciek, Mak. Antan atau antokan? Anta, Mak. Oh, anta. Iko bawang ama, Mak, ko? Anta lah, Mak. Tolonglah. Nah, iyolah. Dulu lah sinan, lah. Yo. Nah, tunggu, tunggu sini. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Jadi, yo, si Padang Panjang. Yo, loncak mantan ka makan lai. Dan bisuak kan, yo, tolong lah, Wak. Tapi di dalam jiwa, ku simpan harapan yang sejati. Langkah pasti tak tergoyahkan. Meski terjal jalan, rancak oto kampus kau, Lena. Oto eso salah sarancak iko, hanyo kau nak, ah. Kunun kok kampus, eh, deh, ha? Ado yo ka pai dek ngaba caro mamukak, eh, kah? Kok model ko fasilitas, eh, deh, yo pai, ngah. Ndak buleh pai, deh, yo tetap pai, ngah. Nah, den lewat pintu balakang dulu, mah. Kampus ISI Padang Panjang, kampus berkualitas, pilihan anak muda. Eh, anak muda, naiaklah, bia mamak di balakang. Yo, Mak, baiak, Mak. Iyo, baja baliak, ang ka pai ka sekolah, baliak lo kato ang. Oh, iyo, Mak. Capeklah naiak. Kamu tekan, ah, tu kena pandai. Ah, tu tekan. Ah, sini lo, dah. Ah, sini. Ah, sini lah. Ku simpan harapan yang sejati. Kami kuliah dulu ya, ke ISI Padang Panjang ya. Pasti.